Hai, salam sejahtera, salam Sarawak, maju makmur. Saya Resen dari Perpustakaan Negara Malaysia. Untuk video ini, saya ingin berkongsi kepada kita tentang sebuah buku yang bertajuk Why We Think the Things We Think, Philosophy in a Nutshell. Jadi, buku ini ditulis oleh Alan Stevens. Untuk pengetahuan semua, buku ini adalah asas kepada dunia falsafah ataupun filosofi ini, ya, dan memperkenalkan elemen-elemen yang ada di dalam filosofi itu sendiri, seperti epistemologi, logik, etik ataupun etika, estetik dan juga politik. Dan buku ini sebenarnya sangat-sangat sesuai dan direkomendasikan bagi sesiapa sahaja yang baru berjinak-jinak dalam dunia filosofi. Dan buku ini adalah antara yang sesuai kerana buku ini dia mengandungi pelbagai topik yang telah dibahagikan mengikut elemen-elemen yang ada di dalam dunia filosofi itu sendiri. Seperti yang kita sedia maklum, di dalam dunia falsafah ini ada banyak persoalan yang kita akan hadapi, ya. Seperti contohnya the nature of reality. Dalam kehidupan kita ini, bagaimana kita measure ataupun memahami sesuatu reality itu, dan juga the existence of free will, ya, adanya kehendak bebas, ya. Apakah kehendak bebas itu dapat digunakan ataupun dimanipulasi? Itu sebagai contoh. Dan sebenarnya persoalan-persoalan ini akan dijawab ketika kita sudah memahami filosofi itu secara asas, ya. Tidak perlu kita memahami secara mendalam tentang filosofi. Cukup dengan asas, kita sebenarnya sudah mampu untuk menghadapi setiap persoalan-persoalan ini dan menjawabnya dengan pemikiran yang luas. Untuk pengetahuan semua, buku ini juga ada menerangkan ataupun menulis mengenai tokoh-tokoh filosofi yang terkenal pada zamannya dan bagaimana pemikiran itu ataupun konsep yang dibawa oleh mereka itu membentuk pemikiran kita yang sekarang, dan bagaimana ekosistem kita ini sudah dibentuk berdasarkan pemahaman yang telah dibawa dari tokoh-tokoh tersebut, ya. Sebagai contoh, kita ada Plato, ya. Plato ini terkenal dengan konsepnya yang berfokuskan tentang epistemologi. Dan kita ada juga Aristotle yang terkenal dengan konsep metafizik. Dan terakhir sekali kita ada Immanuel Kant yang terkenal dengan konsep etika. Sebagai contoh, kalau kita ambil dari konsep filosofi etik yang terdapat dalam buku ini, dia ada menerangkan tentang absolute moral dan juga relativisme. Apa itu? Kalau untuk absolute moral, maksudnya setiap moral itu, guideline itu tertakluk di semua tempat dan itu adalah absolut. Sebagai contoh, kalau kita sudah menekankan bahawa menipu itu adalah salah ataupun mencuri itu salah, maka di setiap tempat itu ianya tertakluk. Mencuri itu adalah salah di semua tempat. Itu absolute moral yang dibawa oleh Immanuel Kant. Dan konsep ini sebenarnya telah membentuk dunia ataupun persekitaran yang lebih baik, ekosistem yang lebih selamat sebenarnya. Berbeza dengan konsep yang berlawanan dengan absolute moral, iaitu relativisme. Dalam buku ini, relativisme ini bermaksud sesuatu yang benar atau salah itu bergantung kepada ekosistem tertentu, bergantung pada kontinen tertentu, tempat tertentu dan kebudayaan tertentu. Maksudnya, benar atau salah itu tidak mutlak, tetapi bergantung kepada tempat. Nah, jadi pandangan mana yang kita harus ikuti? Kalau menurut saya akan menuruti pandangan dari Immanuel Kant yang percaya bahawa moral itu adalah absolut, adalah mutlak, di mana-mana pun ianya terpakai. Kalau salah, tetap salah. Tidak ada salah dalamnya, tiba-tiba ada sedikit kebenaran. Tidak ada. Salah tetap salah, benar tetap benar. Itu maksudnya untuk absolute morality. Saya ingin berkongsi kepada kita tentang satu lagi
subjek yang disebut di dalam buku ini, iaitu estetik, di mana terdapatnya subjective universality. Apa itu subjective universality? So, ini berkaitan tentang konsep bagaimana kita membuat sesuatu penilaian tertentu. Sebagai contoh, kita hidangkan satu laksa Sarawak di atas meja dan kita memanggil orang untuk merasai laksa tersebut. Sudah pasti akan ada perbezaan pendapat. A mengatakan sedap, B mengatakan tidak sedap. Bagaimana kita mau menilai perkara ini? Itulah sebabnya mengapa filosofi estetik ini berbeza dengan konsep filosofi yang lain seperti metafizik, epistemologi dan logik. Kalau kita lihat dari segi estetik ini, dia lebih kepada preference tertentu ataupun bagaimana kita menilai itu berdasarkan pemahaman kita sendiri ataupun pengalaman kita sendiri. Ya. Jadi bagaimana untuk melihat kepada subjective universality ini, kita harus mengumpulkan lebih banyak data supaya kita dapat memahami bahawa apakah suatu itu bernilai atau tidak bernilai, sedap atau tidak sedap. Walaupun suatu perkara itu dapat dinilai secara pribadi, namun kita boleh menentukan atau mengesahkan sesuatu itu berdasarkan pandangan yang universal. Macam kita kumpul data lah. Kalau kita lihat scholar ataupun researcher, dia mengumpul data itu, dia akan mengumpulkan, dia melihat kepada mana yang lebih majority. Jadi dari situ kita menilai. Itulah yang disebut sebagai subjective universality. Jadi untuk kesimpulannya, buku ini sebenarnya membawa kita ke dalam satu arus di mana kita akan berfikiran lebih logik dan juga dapat membuka wawasan kita supaya kita dapat membuat satu keputusan itu dengan lebih jelas, dengan lebih konkret, ya. Dan bukan hanya dengan menggunakan perasaan kita semata-mata, kerana perasaan tidak semestinya betul. Tapi akal fikiran dan ilmu yang ada pada kita, sudah pasti kita dapat membuat suatu pertimbangan itu dengan lebih baik. Jadi, baca buku ini, beli buku ini, dan lepaskan peluang, kerana buku ini akan membawa kita ke wawasan yang lebih jelas. Jumpa lagi. Bye-bye.